Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut arlaleriaqaluni sivitsortumilu utaqqisaasoq Inatsisartuni ilaasortanit naalakkersuisuutitaqartut partiivineersunit taperserneqarpoq. Siunnersuutit ilalerpara. Nammineerlunga taamatut atuutilernissaanut qilanaarpunga. Allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Inatsisartuni ilaasortat aalisarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaasa amerlanerussuteqartut aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ilalerpaat. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut arlaleriaqaluni sivitsortumilu utaqqisaasoq tusarniaassutigineqaruttortoq Inatsisartuni ilaasortanit naalakkersuisuutitaqartut partiivineersunit ilalerneqarpoq. Tunngaviatigut isumaqataalluinnarpugut. Siunnersuutit ilalerpara. Nammineerlunga taamatut atuutilernissaanut qilanaarpunga. Aalisarnerup inuiaqatigiinnut amerlanerusunut iluaqutaalernissaa siunertaralugu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ilalerpaat. Soorlu raajartassiissutit avataasiortunut 57 procentii tunniunneqartarsimagaluartut sinerissap qanittuanoortunut avataanoortunullu avinneqartalernissaat iluarineqartunut ilaavoq. 50-50-imut inissiineq 100 procentimik, immaqaluunniit 200 procentimik isumaqatigaarput. Aamma ukiut tallimat siumut ilimasaarnikkut nunatta pigeqqilissagai aamma isumaqataaffigilluinnarparput. Inuiaqatigiit pisassanik piginnittunngornissaannut tunngasoq. Taanna imaanngitsoq aalisartut aalisarunnaarsinneqassasoq kisianni inuiaqatigiit piginnittuusariaqarput. Inuit Ataqatigiinneersoq Hans Aronsen siunnersuummut ilaliivoq, sulili inatsisissaq misissugassartaqarnerarlugu. Selskaberujussuit regnskabinik kusanartumik allassimasut, akileraarutigut aamma isertaqaataasut taakkua inuiaqatigiinni siammasittumik atugaqarnermut tunngatillugu pitsaasuunersoq aamma nalilersugassaapput. Siunnersuut piviusunngussappat nunatta karsianut ingerlatseqatigiiffinnullu ukiumut 300 millioner koruunit missaannik annaasaqaataasassaaq. Tamannali ilaliisut uniffiginngilaat. Kikkut soqutigisaat aallaavigalugit kisitsisoqarsimava, selskabersuit soqutigisaat imaluunniit inuiaqatigiit soqutigisaat aallaavigalugit kisitaavaa, tassa taanna misissoqqissaarneqartariaqarpoq. Pigisannik aamma nammineerluni ingerlatseqqilerneq tunngavigalugu akisussaaffeqarnerulerneq. Taamaammat aamma SIK-kkut siunissami iluaqutaasinnaalluinnarpoq qularutiginnginnakku. Nunatsinni aningaasat kaaviiaartut annertusissapput, aammalu nunamut tulaassukkat annertusissapput. Avammut toqqaannaq niuerneq annikillissooq, taamaalilluni nunatsinniit ineriikannerluni niuerneq avammut nunatta avataanut annertusissalluni. Tassani takunngitsuusaarneqarsinnaanngilaq iluaqutissartaa tassani. Maannalu attaveqarfigaarput aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Demokraatineersoq Nivi Olsen. Tusaqqammerparput Inatsisartuni ilaasortat aalisarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaasa amerlanerussuteqartut aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ilaleraat. Ilissimi Demokraatininngaanniit ilalerpisiuk? Uagut Demokraatininngaanniit ilalernartoqartipparput, kusanartunik aamma siunertaqartoq takusinnaavarput. Kisianni taamaakkaluartoq apeqqusernartoqarpoq, 2015-imi Inatsisartut piumasaqaatigivaat Naalakkersuisut misissuissasut kinguneri suusinnaassanersut. Taannalu piviusunngortinneqarnikuunngitsoq suli massakkut inatsimmik siunnersuusiortoqarpoq. Inatsisartuullunilu tamanna puullaaqinarpoq aalajangiiffiginiarlugu kingunissai ersarissumik misissorneqarnikuunngitsut. Nivi Olsen, sunartaa ilissi pitsaanerusumik suliarineqarnissaanut tunngavilersuutigisinnaavisiuk? Tassa unarpiaq perusukkaluarparput kingunissaanik, qanoq pisoqarnissaanik, akuersissutigineqarpat siunnersuut, qanoq kinguneqassua inuiaqatigiinnut ersarissumik taanna misissuineq tigoqqaarlugu aatsaat aalajangernissaq tunngavissaqarluarluta nangiarnartoqanngitsorlu aalajangiiffigerusukkaluarparput. Kisianni tamanna pinngilaq, kusanartorpassuarnilli imaqarmat suleqataaffigissavarput, soqutigisagut aamma tassani eqqartorneqarput, kisianni tunngavissakilluta aalajangiinissaq nangiaraarput. Tassa sukkavallaarsorivarsi una suliarineqarnera? Taamaappoq, uagut pissusissamisoortinnerpaagaluarparput misissuinerit qanoq kinguneqarnissaannik takusinnarlugit. Taava siunnersuut ilusilersorneqarluni, taava tassanngaanniit nangiarnartoqarani kikkunnut tamanut aalajangiinissaq taanna kusanarnerpaajugaluarpoq. Inatsisissatut siunnersuut KNAPK-miit SIK-mit GE-miillu sakkortuumik qisuariarfigineqarpoq. Tamakku Inatsisartuninngaanniit kinguneqartinneqassappat? Tassa tusaaniaqqissaassuagut uagut illuatungiliuttuulluta suliassarivarput aamma tunngavissaqarluartumik aalajangiinissaq. Taakkulu susassaqartut oqariartuutaat tusaaqqinnaassuagut, kisianni pingaarnerpaarpaatut uagut suliassarivarput Demokraatininngaanniit tunngavissaqarluarluta nunatsinnut iluaqutaasumik aalajangiinissarput inuiaat ajorsartuutinnginniarlugit taanna pisariaqavissorpoq. Nivi Olsen, toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq. Kalaallit Nunaanni mittarferujussuaq ataaseq naammattoq naalagaaffiup aningaaserivissuata avammut nalunaarutigivaa. Arlariinnik mittarfissuaqalernissaq imminut akilersinnaanngilaq. Amigartoorutillu Namminersorlutik Oqartussat matussusertariaqassagaat naalagaaffiup aningaaserivissuata nunatta aningaasaqarnera pillugu misissuereerluni taama naliliivoq. Nunanit allaneersunit arlalinnit mittarfeqarnissamut nunarput mikivallaarpoq. Mittarfiliortitsinissamulli suliniutit politikerinit salliutinneqassappata akisunaarneqarsinnaasoq ilanngullugu aamma oqariartuutigineqarpoq. Kangerlussuarmiittoq atorunnaaraluarpat Nuummi mittarfissuartaarnissaq imminut akilersinnaanerareerpaat. Taamanili suna allanngorsimanersoq maannamut takujuminaappoq. Naalagaaffiup aningaaserivissuani nunatta aningaasaqarnerani misissueqataasoq siunnersortaasorlu Anders Møller Kristensen taama oqarpoq. Amerikamiut Sermersuarmi Camp Centurymi sakkutooqarfigisimasaanit immikkut ilisimatusartut Sermersuarmi qillerimmata Kassi Sermersuarmut aniatinneqarsimavoq, nutaarsiassaqartitsiviup Kiritsaarut taama allaaserisaqarpoq. Ilisimatuut Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu ujarassiuutut misissuiffimmi GEUS-imeersut ukioq manna aasap ingerlanerani qillerimmata Kassimik Sermersuarmiittumik siumuisut ippassaq oqaluttuaraarput. Ilisimatuut atortunik Sermersuarmi ikkussuipput Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaanniit uuttortaanissat pillugit atortulersuillutik. Taamaalinerani Kassi aniasoq paasineqarpoq. Qillerut 60 meterisut ititigisumut pimmat Kassit assigiinngitsut seerilersimapput. Kassip seerilernera silapissujanik immikkut ilisimasallip suliniummillu aqutsisup William Colganip ernumanartoqartippaa. Nittaalalleruttornerata nalaani Kassi anialerpoq. Nittaallat apummut tukkiartortut ilaat qullarteqqinneqartut takuneqarsinnaavoq. Qanorpiaq pisoqarnersoq naluarput. Kassilli anianeraneersuusimassaaq, William Colgan oqarpoq. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat septembarip ulluisa 22-ani aallartissaaq. Tamatumunnga atatillugu Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip inatsisissatut siunnersuutit aalajangiiffigisassallu katillugit 40 ullumi tusagassiortunut katersortitsinermini saqqummiuppai. Naalakkersuisut periarfissarititaq taanna eqqugalugu piffissarititaq ullumikkut ulloqeqqani tunniussipput inatsisissatut siunnersuutit 40 taavali. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni pingaarnertut sammineqartussat ilagaat 2018-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Aamma aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut. Tamassuma saniatigut Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnerani sumi killeqarfeqassanersoq Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni sammineqarumaartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Nunaqarfinni aqutsisut annerusumik oqartussaanermik kissaateqarnerat aamma Inatsisartunit sammineqarumaartoq Kim Kielsenip oqaatigaa. Naalakkersuinikkullu suliniutini suut pingaarnertuttaarusunnerai aperineqarami ima akivoq. Oqarusuppunga tamarmik pingaaruteqarput Inatsisartut aalajangiiffiginikuusimasaat arlallit tassaniipput ukiut siuliini soorlu ukiarmi ila aalajangiiffiginikuusimasaat piumasarinikuullugulu nassuiaaseertiqassasoq soorlu nukissaarnermut tunngatillugu pilersaarutit. Taanna saqqummiussissavarput imaammat tunngatillugu pilersaarutit allarpassuillu tamarmik tassa pingaaruteqarput taama oqarusuppunga. Suliffissanik nutaanik kisianni sulisunut aamma pikkorissaaneq ilinniartitaanerit isumaginninnermut tunngasut ineqarnermut aaqqissuusseqqinnerit allarpassuillu tassa eqqartortussaavaat tamatsinnut kalluaasissaq. Kommuneqarfiit Kattuffiata KANUKOKA-p Qaqortumi septembarimi ataatsimeersuarnissaa januaarimut februaarimulluunniit kinguartinneqarpoq. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnera kommuninngortussallu piareersarneqarnerat tassani pissutaatinneqarluni. Taarsiullugu KANUKOKA-p aallartitaasa KANUKOKA-p siunissami qanoq aaqqissuunneqarnissaa Qaqortumi sioqatigiissutigissavaat. Septembarip arfineq-pingajuanniit qulinganut Kommuneqarfiit Kattuffiata KANUKOKA-p Hotel Qaqortumi ataatsimeersuarnissaraluaa ukiortaareernissaanut kinguartinneqarpoq. Ukiortaarilaarnerani ataatsimeersuarnissaq maannamut siulersuisuusoq aalajangerpaa. Tassani pinerpaavoq kommunit avitsit tassa Qaasuitsup Kommuniata avinnerani ikaarsaariarnermut ataatsimiititalianngortut marluk kommunivinngornissaat utaqqeqqaarniarneqarmat. Sulianik taama ersaritsigisunut qujanarujussuaq aamma. Taarsiulluguli KANUKOKA siunissami qanoq aaqqissuunneqassanersoq aallartitat isumasioqatigiissutigisussanngorpaat. Isumasioqatigiinnissaq ingerlanneqassaaq uani Qaqortumi ataatsimeersuarfissaagaluami septembarip arfineq-pingajuanni arfineq-sisamaanilu. KANUKOKA massakkut Maniitsumi allaffeqarfeqarpoq. Taassuma saniatigut Nuummi allaffik immikkoortortaqalissanersoq isumasioqatigiinnermi isummerfigineqartussat ilagaat. Mikinerusumik allattoqarfimmik naalakkersuisunut attaveqaataasinnaasumik inissiisinnaaneq aamma taanna. Tassa nalilersugassanik ilaassooq aamma naatsorsuutigilluinnarpara sukumiisumik oqallisigineqariarluni taassuma inissinneqarnissaa. KANUKOKA-p allaffeqarfiani Maniitsumiittumi suliserusat massakkut tallimaapput. KANUKOKA-p allaffeqarfeqarnera sulisoqarneralu qanoq iluseqassanersut taamaalilluni ukiortaareerpat aatsaat aalajangersaaffigineqartussanngorpoq. Tassanilu aalajangersaassutigineqarluni kommunit suleqatigiiffiat kattuffiatalu qanoq isikkoqarluni nukittulluni aammalu allaffeqarnikkut qanoq agguataarneqarsimalluni inissisimalluni minnerunngitsumillu aamma sulisorisassat inuit qassit sulisorissanerlugit aamma inissitsersimallugit naammassinnikkumaartugut. Kommuneqarfiit Kattuffiat KANUKOKA siunissami qanoq iluseqassanersoq pillugu isumasioqatigiinnissamut Kommuneqarfik Sermersooq ilanngullugu aggersarneqarsimagaluarpoq. Kattuffimmiilli aninikuugamik Kommuneqarfik Sermersooq itigartitsisimavoq. Spaniami Barcelonami peqqarniisaarniarluni saassussisoqarmat inuit ikinnerpaamik 14-it toqutaapput. Inuillu 130 missaanniittut ikilerneqarlutik. Saassussinermi danskit marluk aamma ikilerneqarput. Barcelonami illoqarfiup qeqqani pisuinnaat aqqusiernani takornarianut aamma ussataalluartartumi biili angisooq inuppassuarnik perlaarivoq. Illoqarfimmi allami Cambrils-imi biili alla unnuaq aamma aporaariaraluarpoq. Barcelonami peqqarniisaarniat saassussimmata toqutaasut akornanni Spaniamiuunngitsut arlaqarput. Tyskit pingasut Belgiamiorlu ataaseq ajunaartunut ilaagamik. Franskit nunanut allanut ministereqarfiat malillugu ikilerneqartut nunanit assigiinngitsunit 24-neersuupput. Saassussineq peqqarniisaarniat Islamisk Statimeersut akisussaaffigalugu oqaatigereerpaat. Saassussinermullu attuumassuteqartut pasisaasut marluk tigusarineqarput. Biilimi angisuumi aquttoq ullumi suli tigusarineqanngilaq. Cambrils-imi saassussinermut attuumassuteqartut pasisaasut tallimat politiinit unnuaq toqunneqarput. Ministeriunerlu ataatsimooqatigiittoqartariaqartoq oqaatigaa. Quiero expresar también la solidaridad de toda España. Spaniami peqqarniisaarniarneq aallaavigalugu Spaniami ataatsimooqatigiittariaqarpugut. Peqqarniisaarniammi sanilitsinni soorlu Madridimi, Nicemi, Bruxellesimi, Berlinimi Londonimilu uatsitulli ersiortitaasimapput. Taamaattumik Spaniami nunarsuarmilu tamani qanilaaqatigiinnissaq ataatsimooqatigiinnissarlu pisariaqarpoq. Nunanillu allanit nutaarsiassat naatut allat saariartigit. Indiap kangiani qarsutsinersuaqarmat inuit ikinnerpaamik 78-it ajunaarput. Assinilu takuneqarsinnaavoq ikaartarfiit aseqquasut inuillu annanniartut. Inuppassuillumi angerlarsimaffimminniit qimagussuunneqarput. 275.000 missaanniittut maannamut qimagussuunneqarsimaleramik. Qarsutsinerit nunallu sisoorneri Indiami Nepalip kujataani Bangladeshimilu juunimili sialussuarujussuaqattaarnerani ajornartorsiortitsilerput. Maannamullu inuit inuunerinik 250-inik naleqarsimalereerlutik. Portugalimi nuna ikuallappoq. Nunaqarfimmi Chão de Cadésimi innuttaasut qatserisartullu pingasunngormat qamisaallutik ulappupput. Inuit nunaqarfimmit qimagussorneqassasut pisortanit piumasarineqarpoq. Illuutillilli amerlasuut pigisatik qimakkusunnagit nunaqarfimmiiginnarput. Portugalimi ukiumut agguaqatigiissillugu nuna 45.000 hektari ikuallannermik eqqugaasarpoq. Ukioq mannali nuna 141.000 hektari ikuallareersimalerpoq. Korea Avannarleq Amerikap manerassuarmi qeqertaanut Guamimut saassussissagaluarpat Japani piareersimarusuppoq. Nunammi imartaa immikkoortualuunniit saassussinermi eqqorneqassagaluarpat kalerrisaarutissanik ikkussuisoqarpoq. Kalerrisaarutit J-alertimik taaguuteqarput peqqarniisaarniartoqartillugu silaannakkut saassussisoqartillugu ajunaarnersuaqartilluguluunniit atorneqartarlutik. Floridap kujataani Key Westimiit Cubami Havanamut imaatigut aatsaat taama sukkatigisumik ikaartoqarpoq. Takusinnaasatsitummi umiatsiaq sukkasuuliaq sukkalluinnarpoq. Ikaarlutik rekordiliisut umiatsiami sukkasuuliami marluusut 1 timit 18 minutsit 3 sekundillu atorlugit ikaarput. Taamaalilluni tyskit 2015-imi 1 timi 30 minutsilu atorlugu rekordiliisimagaluarnerat qaangerpaat. Aqqullu taama sukkatigaluni imaannaasimanngilaq. Tired. Sweaty. Qasunarpoq kiallunilu, kisianni aamma pissanganaqaaq. Aqqutaalu nuannerluinnarpoq. Nuna sajukkaangat imaluunniit nuna sisoorluni sajuppillatsitsippat nalunaarsukkatigut uuttortakkat pisariaqartinneqarsinnaapput. Karrat Kangerluani aasaq manna nunap sisoornerata kingorna nuugaatsiami attaviit atorsinnaajunnaarnerisigut uuttortaat atorunnaarpoq. Danmarkimili Kalaallit Nunaannilu Ujarassiuutut Misissuiffimmi Keopsimeersut Uummannami uuttortaamik ikkussipput. Maani Uummannami illoqarfiup qeqqata ilaani illut ilaata kældereriani tarrajuttumi uuma iluani uuttortaat ippoq. Jeg har opsat et Sajuppillannernut uuttortaat nunap sajunneranik uuttortaat inissippara. Aana sajuppillannernut uuttortaat taassumalu sajuppillanninnguit tamaasa nalunaarsortarpai. Hvis jeg bare gør sådan her. Ja. To gange, ikke? Ja. Og så venter vi lige lidt, så kommer det op på skærmen. Keopsimeersut aamma nunat allat qulit suleqatigiillutik Kalaallit Nunaanni tamani uuttortaasarfiit 20 ingerlataraat. Unalu uuttortaat 12 kilonik oqimaassusilik aamma allamik siunertaqarpoq. Et af formålene med det er også at holde øje med glaciale jordskælv. Siunertat ilagaat sermit nakkaaneranit sajunnernik nakkutiginninneq. Taakku silap pissusiata allanngoriartorneranut attuumassuteqarsinnaammata aamma nakkutigaagut. Sajuppillatsitsisinnaasut assigiinngittarmata suna sumilu sajuppillanneq pinersoq Keopsikkut isumagissavaat. Og vi måler jo så både Nunap sajunneri sermeq iigartartoq nakkaasoq imaluunniit iluliarsuit aserorpata uuttortartarpagut. Soorunami aamma nuna annertoorsisoorpat, soorlu qaammatialuit matuma siorna karrat kangerluani nuna sisoormat uuttortaatitsinni takusinnaagipput. Karrat kangerluani qaqqap nakkaanerata kingorna ajunaarnersuaqarmat sajuppillannermut uuttortaat Nuugaatsiamiittoq attaveqaatit ajorsinerisigut atorneqarsinnaajunnaarpoq. Taamaattumillu maanna Uummannami inissiisoqarluni. Uuttortaalli inissinneqartoq kalerrisaarinissamut attuumassuteqanngitsoq GEUS erseqqissaavoq. Sajuppillannernilli uuttortaataalluni. Uuttortakkalli kikkunnit tamanit takuneqarsinnaapput. Selve data kan være lidt svært for Nalunaarsukkat inuinnarnut paasiuminaassinnaapput. Kisianni inernerit pissarsiagullu internetsimi takuneqarsinnaapput. Der skal næsten ingenting til. Sajuppillannermik nalunaarsuinermik soqutigisaqartuugaanni geos.gl-imi nalunaarsukkat alakkarneqarsinnaapput. Silap qanoq innissaanik aamma soqutigisaqartuuguit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, sapaatip akunnera naalluarisiuk.